hamuni. Siu, siu, mamallay, supay, supay. Kaypiñam kachkan, chayaykamunña hatun chaqrupapa raymi. Kulluchaka llaqtam Huanta suyupi pichqa kaq hatun chaqrupapa rayminta ruraykullanqa. Kay 12 julio killapi, arí, kay sábado 12 julio killapi, llapanchik illasunchik Kulluchaka llaqtaman. Chaypim apakunqa llapa mikuy mallichi, hinaspa papamanta rurasqa upyanakunapas. Tupunakuspa apachinakuy, hinaspa rantinakuy. Allinllanta tukuy rikchaq punta papanchikunata, miski miskita, tukuymantapas allinqa kawsachiq papam, mana llapa agrotóxico tallisqalla, hinaspa mana wañuchiq venenoyuq. Kanqataq hatun rimanakuypas Rasuillka lawpi purina ñanta ruwanapaq Parque de la Papa nisqanta. Kanqa watukamuwaqninchikkunapas, hinaspa tukuy rikchaq llaqtanchikpa rurayninkunapas taki takirispa. Hakuchik, hakuchik kay sábado 12 julio killapi, 8:30 achikyay pachamanta qallaykunqa pichqa kaq chaqru papa raymi Kulluchaka llaqtapi. Wawqi paniykuna, apaychik hatun wayqata papata apakamunaykichikpaq. Chayqa alli allin papam riki Rasuillka lawpi wiñaq. Qayachikusunki Asociación de Productores Alto Andinos, kamachikuqkuna, Kulluchaka llaqtayuqkuna, APRODE institucionpa yanapakuyninwan. Wawqillaykuna, pallaykuna, wawqichallay, panichallay, allin tuta kachun, allin tuta kachun, kaqayriki rimariyninchik programallanchikña chaykaramuña wasichallaykiman, llaqtachallaykiman willakuykunata qhiperikuykuspa riki, kunan lluqsiykamuchkanchik, ima punchawwan kachkanchik, 9 punchaw julio killa paqarinqa 10 punchawwan, punchawpas apurawllamanñam illachkan yaqa kamachikusqa hinaña, antes warmakunan kamachikusqa qillayanpas, mana qillayanchu punchawqa, astawanqa punchawqa apurawchallaman illaykullachkan, wawqichallay, panichallay, horanchikpas 8:07 de la noche, 8:08 de la noche, hinaña riki. Entonces, hakuchik llapanchik wawqillaykuna, pallaykuna, hatun chaqru papa raymiman riki, Kulluchaka llaqtaman, llapanchik Huanta altuchallan kachkan riki, Ayacuchomanta kachkanqa riki carro directo rinapaq. A ver, amigos productores de pinchos, paqchapi kachkanki chay Kulluchamanta llaq llaq riki, chay llapa cuchara wisllachakun tukuyta, hamuy, hamuy, qayachaykamuy, qayachaykamuy rinanchikpaq ya, chaynataq Putaqapipas kachkan riki, papa tarpuqninchik papa nativo, icha huk lawkunamantapas, porque watukamuchkanku huk lawkunamanta, Cuscomanta hamuchkan, Huancayumanta huk lawkunamanta hamuchkanku, chaypi kanqa hatun rimanakuypas wawqillaykuna, pallaykuna, chaypim riki ñuqanchik llamkaykullachkasunchik, chay hatun rimanakuypi, chaynaqa, incluso transmisión en vivo, chaykunapas kanqa riki, tukuy kanqa wawqillaykuna, pallaykuna, mana chayllachu, hasta chay papamanta tukuy rikchaq mikuykuna, upyanakuna, aqachapiraq, apichapiraq, lawacha, asu mikunallamantaña kakunqa, pero puro papa wawqillaykuna, puro papa. Papachamanta, mashwachamanta, chayllamanta riki ruwasqa kanqa llapa mikuykuna wawqillaykuna, pallaykuna, mana huk claseqa, huk clase mikuyuq kanqachu, claro. Siempre papa ingrediente principal, wakiqninkunaqa kanqa chayman yapasqa riki. Entonces, mana kayna festival huk lawkunapiq kanchu riki, kan riki festival agropecuario, festival de productos nativos, chaynakuna, pero chaypiq chaqruchami llapachan winay kawsaykuna tukuy rikchaq paparaq, kay kisukunaraq, lácteoskuna, habaskuna, tukuyta riki chayman apanku riki, atisqan atisqanta chay chakrapi rurasqanta riki, chaynan chay festivalkuna riki. Pero kay Kulluchakapiq mana, puro papa wawqillaykuna, pallaykuna, ingrediente principal, platos típicos, puro papa. Y maswachapas chay yaykuchachkanqataq riki, uqachapas riki, uqachamantapas yanuchaykuna kachkanqa riki. Y chayñataq riki kachkanqa rimanakuypaq, rimanakuypas kachkanqa Ruta de la Papa niyku misti rimaypi riki, chaypas. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, maña masta pisipaspa, maña masta sumachaykarispa, Kunan yariki, kunan yariki willakuyman yaykullasunchik. Llaki willakuykunapas chayamuchkantaq wawqillaykuna panichallaykuna kay Chamana patapi, kay altuchallapi, kay hanaychallapi wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay carro puytirukusqa wawqichallay panichallay, mallay mama kay accidente de tránsitopas kay Huamanga cercallapi imaynanpis chay puytikurun según últimos chay willakuykunaman hina riki, chay chofer riki Limaman risqa chaysi riki chay paro cardíaco riki hapirusqa wawqichallay panichallay riki carrochanta apachachkaspan riki manaña atirusqañachu. Hinas chay accidente tránsitotaña ruwarun, o sea carro riki huklawman waqtanpaykullarqa riki, Ajay incluso unidad de bomberos paykunapas apurawman pawallarqa kay carnachallapi kay Chamana pata chaychallapi chay pasakurun mana ni riki chay Huascaurañami que tukuy kay Cuchipampa nisqanmanta Pilacucho chayman hanayman Huascaurañami wawqillaykuna palaykuna. Entonces, a ver, kaypi qhawarisunchik riki kay Un grave accidente vehicular se carretera vía Libertadores a la altura del sector de Huascaura, cuando una camioneta Toyota RAV4 de color negro con 4 ocupantes a bordo terminó volcada con las llantas hacia arriba. El siniestro activó rápidamente a los equipos de emergencia, entre ellos la compañía de bomberos Ayacucho número 63, quienes llegaron al lugar y realizaron una intervención oportuna y profesional en coordinación con otras instituciones de primera respuesta. Durante las labores de rescate se logró extraer con vida a uno de los ocupantes, un varón de aproximadamente entre 45 y 50 años, quien presentaba signos de múltiples fracturas internas y se encontraba atrapado entre los restos del vehículo. Los bomberos utilizaron herramientas y equipos especiales para liberar al herido, que fue inmediatamente estabilizado y trasladado al Hospital Regional de Ayacucho. Área de imagen institucional, 26 Comandancia Departamental de Ayacucho. Mamá. Ari kay bomberokuna wawqillaykuna pallaykuna kikin bomberokuna riki grabakuykunku hinaspanku riki ay videota churaykamunku accidente tránsito pasakurun kay Huascaurapi riki wawqichallay panichallay y antes riki kay carropas haytarayarusqamiki haytarayarusqa alto kachkan ruedachallanpas antes mana wañukuy karunchu riki kay paro cardíaco sacha qunqaycha qunqaycha desmayarqa y chaynapi kay sachakuy pasakurun iskay hora chisinkullata ya 12 12 la una hasta las 2 kaminamiki docichanku riki kaypiqa huk lawkunapiqa diferentetaqmi kaw. Entonces ya 12 waqtayllata wawqillaykuna pallaykuna chay pasakurun riki kay hanayllapi riki hanaychallapi kay Huamangamanta lluqsinallapi kay accidente de tránsito. Incluso vecinokunapas chaymanta asuykuspanku videokunata grabanku fotokunata mandamunku kay carro kaq paqcharayachkan riki camioneta lliw tapasqacham kasqa lliw tapasqacha. Ay chaynam accidentekuna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikkunapi mas rimari mas rimari chayñataq huk accidente de tránsito huktawan manachu hayninpapas kay 1 de julio nisqanta kay Tuqtulawpi motoyuqkuna wichiykurusqa camionman chukarusqa hinastin riki huk qhipan qatiq sipaschata chakin qurusqaku paysi riki hinalla hospitalpi kachkan manaraq transferenciachkankuraqchu Limaman, Limaman urgente transferenciata ruwachina riki qullqipas faltachkan nichkaraku actividadkunatapas ruwarqakuñas nichkankutaq chayñataq riki yaqa 10,000 qullqita necesitakun riki Limaman apaspa operachinankupaq pero imaya faltachkanpas imaya faltachkanpas manaraqsi apankuraqchu Limaman kay kay punchawchu kay semana chay pero unayña riki kamaschallamiki apanankuqa riki ma qilla qillaqa kanku chay doctorkunachu mana referenciata rurayta munan qullqichu faltan tramitichu faltan si imaya faltakullanpas manaraq apankuraqchu ari warma riki 20 watachayuqlla allinnallaraq riki chayraq yuyaynin hapisqa riki paycha accidente kawrurqa riki. Y chayñataq riki kunan kay Cuscopipas igualito moto moto motero ninchu chay motero ninku mana mana motecho no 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 ese motero chay motopi kaqkunata motero ninku. Y kaqay kay wiraqucha Oscar Yallerco Huamani pay riki wañukullasqa motuchallan chukarusqa kay camionwan riki kay ruta Huancuñuta Pulpera nisqan lawpi wak Chumbivilcaspi chaypitaq riki compañachkarqa huk sipaspas, sipaspas qipanpi rikachkarqa chay sipasñataqsi kirisqalla kay tuqtupiñataq chay choferqa mana kirisqachu, o sea siempre kirisqa rikaw siempre takapakusqa chay moto wichiykuptin pues sipaschatañataq riki mana wañukuy kanchu pero nishuta kirirun chakinta rikaw mientras kay accidentepiñataq wañukun chay chofer chay moto apaq y qipan riq sipaschañataq kirisqalla tarikurullan chay accidente de tránsito motoyuqkuna motoyuqkuna imapim chay corrikachichkankichik accidenteta ruwaspaykichik cuidawllawan cuidawllawan ya kay purisunchik kay ñanninchikkunapi ari ñankuna siempre ma mañakuchkan riki ayata riki ya maymi chay accidentepi kananpaq hinam accidentekuna pasakun riki chayñata riki chaynallataq kay chiripas ña kay pasaq programakunapi chirimanta alli allintaña rimachaykunchik pero hinalla riki willakuykuna chayamuchkan huk lawkunamantapas wak Huanta lawpi hawachaman lluqsiramuspaña hawachapiña clasita rurasqaku riki mientras napiñataq kay Huancasancos chaypiñataq wawqillaykuna pallaykuna todo frasa frazadayuqkama clasita chaskichkanku manachusmi kay Huancasancosllapichu huk lawkunapipas frazadawan maytukuruspachusmi kay clasita chaskichkanku porque llumpay chiri kasqanrayku riki wawqillaykuna pallaykuna mana llumpay chiri kaptin riki kanman karqa riki pero ayta kunan qhawaykusunchik chayta Huancasancos warmakuna riki clasita todo frazadawan maytukuruspakama clasipi tiyachkanku riki rakta pacha manachu rakta pacha. Y aprovechamos en cenar ahí mismo. Al día siguiente iniciamos con nuestro primer tour que consistió en un recorrido por las principales playas. Contratamos en una agencia este tour y visitamos las playas Punta Sal, la playa Los Órganos, El Ñuro y Cabo Blanco. Bueno, kaynatam clasita chaskichkasqaku riki wawqillaykuna paya seguramente amawta video imata chay churaykunpas y clasita chaskichkanku llusum aunque sí pues pirqapimi videota chaskichkasqaku riki waqaya video riki siempre ima informacionkunatapas chaskichkanku y kay warmakuna riki sumaq sumaqta may tukuykuspa riki clasinmanpas richkanku clasitapas chaskichkanku llumpay chiri kasqanrayku ari kay chiriqa llumpay sumaq qasarqarichkanña michkakunatapas uywachakunapas nichkarqanchik 7000ña riki según Dirección Regional de Agricultura willakuyninman hina wañukullan vacakuna, ovejachakuna, alpacachakuna, llamakuna, hasta wallpachakunapas nin wawqillaykuna pallaykuna chay sasachakuykuna kachkan kay chiriwan. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynta kay congreso wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw huñunakuykunku kay runakuna kay ukucha wasi ima wasi nisqa kay congreso rikurikurunpas manañam paykuna wawqillaykuna pallaykuna uyanpi yawarniyuq rikuriruspanku manaña pinqakuyniyuqmi kakunku. Manaña uyankupi yawar kanchu y manaña pinqakuyninkupas kanñachu. Manañam ima nisqapas hayka nisqapas manañam astawanraqmi. Hinatay niway ima niwankitaq haykanawankitaq nispa wawqillaykuna pallaykuna kunan chay leyta chay kunan isuq aprobaykunku seguramente paqarin publicasqaña kachkanqa riki kay diario oficial peruano nisqanpi kunan riki por segunda votación aprobaykullanku kay amnistía de militares policías nisqanta wawqillaykuna pallaykuna kay año 1980 chayñataq riki kay año 2000 chay watakunapi chay punta watakunapi riki wañuchinakuy kara chay terrukupa timpunkunapi chaypi militarkuna, policiakuna, marinokuna riki wañuchirqa llaqta masinchikkunata porque Huantapi marinkuna karqa riki Ayacuchopi sinchikuna karqa, en fin riki tukuy hinastinpi kay sasachakuy wañuchinakuy karqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kay terrukumanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna siempre puntakunata rimarqaniña pero kunanpas rimarimusaq. Kay terrukutaqa pim rikurichimurqa hina chay atiysapa qullqisapakunallam chay CIA nisqan chay inteligencia de Estados Unidos paykunam rikurichimurqa. Imaynanpi chaqa nikichik ya Velasco manachu lliw nacionalizaspa kitarurqa paykunamanta lliw imankunatapas hinaptinmiki kay Perupaña karqa riki llapa imanpas nacionalizasqa. Chaytam incluso tayta Alan García chay primer gobiernonpipas riki bancokunatapas nacionalizayta munarqa, chaymiki chay dólar MUC nisqankunapas rikurimurqa, pero bancoyuqkunaqa riki maqtata defendikururqa riki, hinaptin maqtacha imapas wicharikurqa riki. Chay hatun empresariokuna riki incluso financiamurqa chay terrukukunata millones, millones, porque waknaña armata, wak modernos armata pintaq maymanta rantinqa, acaso baratochu chani, acaso tanta rantichkaq hina, papa rantichkaq o pa pilo, pico, pala, machete rantichkaq hinachu chay armata rantin, manamiki. Chay armakunaqa cuestan riki wawqillaykuna pallaykuna, porque chay armamento militar nisqankunawanmi puriqku chay tiempoqa. Estado puni, kay gobierno punin financiaq wawqillaykuna pallaykuna, kay cuartel Los Cabitos chaymanta puni mandaqku camionkunapi, kayna carrokunapi armataqa chay terrukunaman apaychik nispa jefenkuna mandaq, porque aliado wawqillaykuna pallaykuna kay yanqalla chay terrukuman pachakuspa riki gobiernota chiqniq tukuspa riki llaqta engañanallanpaq chaykuna rikurimurqa riki, pero hinaspañataq paykunawanmi peleachkanchik nispa riki mana de frente enfrentamiento tuq kaqchu, sino llaqtawan enfrentamiento kaq. Chay huknin yaykuq llaqta runata wañuchiq, militarkuna yaykuq llaqta runata wañuchiq. A propósito chay hukninkuna yaykuq llaqtakunaman hinaspa riki chay llaqtapi sapinchaykuq, hinaptin chaypi yachaspañataq militarkuna pasas, qamkuna chaskikunkichik chay tukukunata nispañataq wañuchiyta, qamkunapas tukum kankichik nispa riki. Entonces a propósito chay llaqta chinkachiwananchikpaqmi chay kamachikuykuna hamurqa wawqillaykuna, kaqaykunan kay guerrakunawan, último guerrakunawan qawachkanchik. A ver, yanqapas yanqa kay Israel atacan Iranta wawqillaykuna, imanrayku petroleonrayku, y kay Perú suyupi imanraykutaq chay terrukukunata rikurichirqaku llapa, chaqay nichkanchik llapa empresakunatam riki lliw tayta Velasco nacionalizarura riki, y wakiqkunallaña asllaña faltarqa, hinaptinmi que Fujimori yaykuruspan lliw regalakurun riki, llapa imata lliw kutiykachipun, lliw remataron, hinaptinmi kunanqa manaña peruanokunapaq imapas kanñachu, huk iskay adanachakunallaña kachkan riki, incluso saludtapas lliw privatizayta munachkanku, paqwaychata, educaciontapas paqway llapachanta tukuyta munachkanku riki privatizayta, porque chayna kamachikuykuna hamun riki. Entonces paykunam chay terrukukunata rikurichimun hinaspa riki kunanqa claro kay militarkunapas yanaparqataq armamentokunawan, kaqaykunanpas kay narcokunawan, manachu kay Huantapipas hasta chay narcokunapa armantapas kay policiakunalla limpiapun, allichapun, mantenimientota qusqa. Ya ves, entonces chaynami wawqillaykuna pallaykuna, y kachkanmi chaykunamanta huk informes wawqillaykuna pallaykuna, chay informellatapas ñawinchawaqchik, taqwichakuwaqchik chay yachanaykichikpaq, ñuqa chaykunatapas taqwichakurqa leerqanima, ash manchakuypaq hina rabianapaq hinam chaypi chay informekuna kachkan, mana chay CBRchu, chay CBR riki chay Comisión Reconciliación, chay reparación civil, reparación colectiva, chaykuna ruwanapaqmi chay CBR riki mana huk informekunam kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi chay militarkuna riki wañuchiwarqanchik llaqta runata, taytanchikta, mamanchikta, abuelonchikkunata, y paykuna wañuchiqtam kunanqa riki kay niykuruchkan kay ley amnistía nisqanwan 70 watanmanta hanaymanqa, porque yaqa chay watayuqkunam kakuchkanku mayor parte militarkuna riki, mayor parte. Entonces 70 watanmantaqa ya ripuchakuchunku wasinkumanña, beneficiakunqaku, manaña paganqakuñachu huchankuta, incluso Urresti riki, Urrestipas manachu Huantapi periodista wañuchisqanmanta tiyachkan uchku wasipi, incluso candidato karqa riki, y chayna kachkaptin aysarurqaku riki uchku wasiman, y kunan paypas lluqsikamunqa, lliw lluqsikamun, porque mayor parte, porque yachanku riki wawqillaykuna pallaykuna, yachanku de que mayor parte 70, 80 watayuqkunaña kachkanku llapa chay militarkuna, llapa chay policiakuna riki, chay jefekuna principalmente, chay jefekuna, chay soldadokunaqa quizá manaraqpas chayachkankuraq chay wataman, pero jefekuna, porque jefekunatamiki chay tumpachkankuqa, tal comandom chay llaqtapi karqa, tal comando, tal jefem karqa chay llaqtapi, paymi soldadonkunata kamachirqa, paypa kamachisqanpim llaqta runata o payta wakta wañuchirqa nispami chayna acusacionkuna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces principal jefekuna kachkan riki chay 70 watanmanta hanayman paykunapaq ña leyta aprobaykamunkuña. Incluso organismos internacionales anyamuchkarqa Estado peruano, mama Boluarte, porque siempre mama Boluarteta rikao hikutamunqakuqa mana congresotaqa rikao, porque llaqtapiqa siempre presidente riki uma, aunque imayna haykayna títere kaspapas, mana pipa kasunan kaspapas, presidente es presidente, mana llaqtanchikkunapi alcalde es alcalde, siempre ima kaptinpas alcalde ninchikmi kao, alcaldeman tumpanchik imamantapas, y comunidadpiñataq presidente comunal rikao, presidente comunal, pero siempre chaynami kao. Entonces chay Peruta siempre a través de mama Boluarte riki hikutamuchkaq ama chaykunata aprobaychikchu, ama, ama, pero Congreso mana ni chaytapas ni kasunchu, nada, hayninpallapas kachkarqa huk informe chay Amnistía Internacional nisqanmanta, chay ONU nisqanmanta, ama chay leyta aprobaychikchu nispa, mana kasunchu. Kunanqa chay kasuykuna kanñachu hayrik wawqillaykuna, panichallaykuna. Entonces, kaq kunan aprobaykurunku rika chay leyta, seguramente paqarin riki ña ley lluqsiykaramunqaña porque ña aprobasqaña kachkan riki. A ver, kaypi kachkarqa incluso video. Seguimos con Noticias Tarde, les contamos ahora que con la No sé, imapich kachkanpas kay churasqa, ima programapich, mamallay mama, manan qhawakunchu, manam rikukunchu. A ver, vamos a ver otro link, otro link, creo que este, este es el link. Kunan isasqa riki chay linkman yaykuykunchik chayraq law linktataqmi yaykurusqanchik. Vamos a ver ese videito. Ari kaynatami kay Congreso de la República riki aprobaykurqa comisión permanente nisqanpi riki wawqillaykuna pañakuna kay leyta riki. Del artículo 25D del texto único ordenado de la norma ya mencionada de la siguiente manera. Artículo 25-D, límites de inversión generales. Sin perjuicio de lo señalado en el artículo anterior, la política de diversificación de inversiones de los fondos deberá cumplir con los siguientes límites generales. Todo queda igual hasta el literal D, donde se menciona que la suma de las inversiones en instrumentos Bueno, emitidos por hukkunatawanmi gobiernos, kaypi entidades rimachkanku riki, porque kay video kachkan largoso, más o menos son 5 horas rikao. A ver, maylawpitaq chay votachkanku, chayta qhawaykusunchik. A ver, a ver. Fundamental, porque al modificar el tope de los CIPREL, por ejemplo, las universidades. Ah, bueno, esto es otro. Universidad, a ver, se propone ley de nacionalidad. A ver, ya maskaykusunchik. Nacionalidad. Ahí está, esto es amnistía, acá hay amnistía. Ajá. Sí. Jeri Oré. Valer Pinto. Aguinaga no. Aguinaga Vázquez Vela, sí. Recuenco no. Vázquez Vela, sí. Vázquez Vela sí. Kaynatan chay votachkanku riki wawqillaykuna. Kaynan chay voto riki kay Congreso Tu presupuesto de la República. Conforme a la disponibilidad A ver, del kaypi, Estado a ver, para su crecimiento. ñawinchaykusunchik. 9, 90. Sánchez Palomino. Sánchez a favor. Sánchez Palomino sí. Jeri Oré. Jeri, sí. Jeri Oré sí. Amuruz Dulanto. Incluso mana Flores Ruiz, no. kankuchu virtualachusmi voto Flores kachkan Ruiz, porque no. kaypi llapa nakuna chay bancakuna chay tiyananku congresistakuna tiyananku kachkan vacío, Arriola total Tueros. vacío. Entonces kay vototaq ruwachkanku mayor parte Arriola, virtual sí. rikao. Arriola Tueros. 359 lograron acceder a una plaza vacante. Es decir, Bueno, kaynam chay voto apakuykurqa porque kaypiqa huk temakunawantawan tratachkanku pichqa hora riki pichqa hora sesionta ruranku y chay sesión chawpipi riki kay vototapas ruraykullanku riki wawqillaykuna pallaykuna amnistía de policías militares nisqankunata riki wawqichallay panchallay. Entonces, kaykama riki kaymanta rabiapaq wawqillaykuna pallaykuna chayraqma chaypi wakpi kaqlla riki kay fiscalía aspichakuchkan hinaspa recuperachkanku chay wañusqakunapa ayankunata aunque sea tullantañapas chay identificación nisqanta ruranankupaq hinaspa ayllunkuman entregaptinku chay ayllunku pampakunankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque imatam llaqta munan, llaqta munan riki siempre chay justicia nisqanta. Kunan kay amnistiawanqa mana justicia kanqachu. Kay amnistiawanqa mana kanqachu este chiqapchay riki mana yachakunqachu imaynanpi haykaynanpim chay llaqta masinchikta, ayllunchikta, taytanchikta, mamanchikta o utaq riki ima ayllunchiktapas wañuchisqankuta riki wawqillaykuna pallaykuna mana yachakunqachu riki kay amnistiata ruraykuptinkuqa manaña chay juicio kanqañachu riki. Entonces kaynan kay congreso chay leyta ruwaykunku militarkuna masinkunapaq porque kay congresopim kachkan chaqay chay Marín Naval riki chay Montoya chaynallataq chay huknin kunapas kunan incluso este paykunan chay mesa directivaman atipakuchkanku presidente kanankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Ayllukuna ima nichkanya kaymanta chay wañuchikuqkuna seguramente rabiachkanku, seguramente waqachkanku akaqninkuqa porque kaqlla qawasunchik kay estadomanta qipanchakuyta nispanku riki wawqichallay panichallay. Kaykunamanta seguramente más comentario kachkanqapas quizá hamuq punchawkunapi, seguramente paqarinkunapaq reacción kachkanqa diferentes instancias, organismos tanto locales, nacionales, internacionales, entonces chaypi riki masta ampliachkasunchik. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq ña rimarqanchikña kay tayta este Jalagallomanta rikaw Jalagallo tayta alcalde de San Juan Bautista. Manachu paypis listapi kachkasqa, manachu nirqanchik hayninpam aysaramunku riki iskay alcaldita, alcalde de Paras y alcalde de Pararqa rikaw, y chaynata funcionarionkunata chay corrupto kasqankumanta kikinku puralla riki chay obrakunatapas chay empresa masillankuman hunakusqankuta rikaw. Y chay listapitaq kachkan kay alcalde de San Juan y funcionarionpas wawqillaykuna pallaykuna. Pero imataq pasakun kay alcalde San Juanwan? Kay alcalde San Juan wawqillaykuna pallaykuna amenazaykun kay presidente de Frente Defensa del Pueblo de Ayacucho nisqanta, Frente Fredepapi kaq umalliq presidenteta amenazaykun tayta Alan Tapiata riki. Mana chayllachu, sino amenazaykuntaq riki llapan prensatapas wawqillaykuna pallaykuna, porque diversos prensakuna kay Ayacuchopi kay tayta Wilmerpa contranpi riki rimarinku kay mana allin rurasqankunamanta rikaw Wilmer Vicente Prado Estrella alias Jalagallo rikaw. Entonces, publicaykaramunku diferentes medios de comunicación y chay diferentes medios de comunicación tapas amenazaykamun wawqillaykuna pallaykuna al estilo de Mama Boluarte, al estilo del Congreso. Claro, pues. Hatun tayta, hatun mama ruranqa chayta hinaptinqa ya wawakunapas riki chayna qiñuyuq kanqa yaqa chay hinami kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Kay hatun gobierno mama Boluarte paymanta o congresomanta imatapas niykun hinaptin paykunaqa riki yaqa nachallañam sansachallañam riki sansachallañam fosforito ninku chayna runataqa naspaqa kutiriykamusunkim amenazachkasunkiña riki igualito está kay tayta alcalde de San Juan Bautista Wilmer Vicente Prado Estrella. Mana chayllachu, sino nichkantaq riki chay funcionarionpas, chay funcionarionpas este kachkan involucrasqa riki igual que alcaldepas chay acto de corrupción nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanta riki justamente kay kay Huamangapiqa siempre kachkan riki organización Frente Defensa y paykuna riki rimarin rikaw y chaqay chay Frente Defensamanpas cartata mandaykun wawqillaykuna pallaykuna carta notarial nisqanta. ni waykipas ni cartataq mandanchu ni mayqinpas mandanchu porque kay Frente Defensa del Pueblo Ayacuchoqa ñam riki incluso kay gobernador regional contrankunapipas tukuyta ninakuspa apanakunku imapipas rikaw pero mana carta notarialqa kanchu simplemente simillawan simplemente kayna rimayllawan rikaw pero kunan kachkan carta notarial chay carta notarialpis nikun riki qammi niwarqanki corrupto runa nispa nispa chaypi kuti kutirispa claro abogadowan qillqaykachin hinaspa riki chay cartapi riki nin riki qamqa kanki senderistam qamqa kanki kayna wakna nispas amenazaykun wawqillaykuna pallaykuna kunan chay rimaytaña rikurichimuchkanku kaqlla rikaw terruqueada. La terruqueada del alcalde de San Juan Bautista wawqillaykuna pallaykuna al estilo del gobierno. Kay organización socialkunatapas kunanqa amenazachkan carta carta notarial nisqankunata apachichkan wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay corrupto nispa nin rika pipas kaypipas nichkanchik es un corrupto pues. Kay kachkan denunciakuna mana ñuqachu nini ahí está pues los denuncias ante la fiscalía chaykuna kachkan. Chayllatam rimarinchik riki wawqillaykuna pallaykuna manamiki huktachu yanqamantachu kay alcalde San Juanmantapas rimallanchik rikaw. Y seguramente wakiq prensakunapas mana yanqamantachu rimallanku kay kaqaya atipanakunku hasta chay mercado Americaspi tiyaqkunawanpas kay serenazgonkuna riki chay paykuna movilizacionta ruwaykuptinku. Entonces chaykunata rimarin prensa hinatin kunan kay jalagallunataq piñakamuchkan prensapaq hinaspas carta notarialkuna mandakachaytaña qallarichkan rikaw manaña corrupto ninata munanchu. Payqa santoy santoy angelsi chuyay chuyaysi manas corruptochu kay tayta jalagalluqa. Mana payqa corruptochu, por lo tanto corrupto niyku hinatinqa ya carta notarialña chayamusuchkanki riki wawqillaykuna pallaykuna chaysi kay Frente Defensamanpas chayarun chay carta hinatin chay tayta Alan Tapia riki kachkan tumpa ima nisuntaq rabiasqa hina hukpiqa llakisqa hina chay carta notarial chaskiykusqanwan riki. Total kay alcalinchikkunapas wawqillaykuna pallaykuna total kay alcalinchikkunapas corrupto kasqanku rikaw rimariykusqaqa ña kutirikuchkankuña piñachakamuchkankuña rikaw. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari. Chaynata riki kay mineros artesanales nirqaykichik mineros artesanalesmi parota ruwachkanku nispa porque mana diferentes medios de comunicación ancha kaymanta rimaqkuchu pero kay ultimomanqa masta riki chay radicalización de protesta nisqanta ruwachkanku kay mineros artesanales. Ya, incluso chaqay chay ley Reinfo nisqanta chay registrotapas chinkachiyta munaspanku riki huk leyta riki ley MAPE nisqanta riki rikuchimurqaku pero chay leytapas mana aprobayta atinkuchu rikaw. Y kay mineros artesanales paykunaqa nin riki ñuqaykutaq registraykuwayku reconoceykuwachunku ñuqayku paganiku impuestota llaqta runa kaniku desde abueloykumanta desde punta porque chay mineros artesanal desde inkakunap tiemponmanta de tiempo de colonia hasta kunankamapas riki kay manamiki chay coloniapipas chay mineros industriales chaykunaq karqachu es puro minería artesanal pues wawqillaykuna pallaykuna chay industria nisqanmantañami chay minerokunaqa riki chay hatun compañías mineras empresas mineras nisqankunaqa rikurimun. Entonces chayta paykuna nin riki simplemente kay gobierno ñuqayku llaqta runa kaniku kay gobierno listaykuwachunku reconocimientota quykuwachunku y chay a veces ñuqayku necesitaniku chay dinamitakunata chay nanaykupaq chay rumikunapas kachkan chaykunata wichinaykupaq pero hasta chaykunatapas prohibichiwachkankum porque chay mana riki permitiwachkankuchu a veces watan watanña chay licenciakuna hurquna a veces watachallapiqa mana riki ñuqayku chay achkanpi rantiruspaq tukunikuchu porque según necesitasqaykuman hinalla riki chay utilizaniku mana yanqapas yanqachu chay tuqyachinakunatapas nispa riki wawqillaykuna pallaykuna chaysi kunanqa ña yaykuykunkuña paykuna chay paro indefinido nisqanmanña. porque paro preventivollata riki rurachkarqaku hinaspa riki chaypi gobiernota qawachichkarqaku, incluso Limapipas protestakunata ruranku kay kay sur lawpipas riki kay Panamericana Sur chay Ocoña, Ocaña ninchu chaypi kay chay sectorpi principalmente ruwachkanku rikaw hinaspa nichkarqaku ñuqayku mastam kay parota ruraykurusaqku mana kasuwaptinkuqa nispa riki comisionninkus kachkan riki Limapi siempre paykuna congresota atipachkanku funcionariokunata de Ministerio de Energía Minas paykunata atipachkanku parlarinankupaq mientras chay kanankamañataq riki llaqtankupi protesta kachkan y paykuna yachanku riki kay kay norte lawpi manachun chay minos artesanalkunataqa chay empresa minerawan parlakuykusqa kay mama Boluarte lliw wichqarachin y chayta yachanku riki chaynarachikunankumanta hinaspa kunan paykuna riki hikutakuchkanku chay formalización nisqanta chaysi riki mana ancha pasikunapas kachkanchu riki kay Chala, Ocoña nisqankunapi carrokunapas sasachakuypi kachkan, a veces carrokuna piñakuyninwan pasayta munaptinqa a veces rumita chuqaparunku riki rumiwan chuqaparunku hinaptin chay kachkan sasachakuy riki pero siempre pasachichkanku wawqillaykuna paykuna incluso kunan tarde niykurunku 4 a 6 iskay horacham pasita qusaqku sapa punchaw nispa riki kay mineros informales chaysi riki carrokuna pilarayakuchkan achkallay achka riki wawqillaykuna pallaykuna hanay horay riki kay Panamericana Sur nisqan kay vía Chala y Ocoña nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna achkallay achka incluso kachkan chay fotos aéreos nisqankuna mana chaytaq churaykamunichu chaypim riki achkallay achka carroqa yaqa sisi hinaña sayarayakuchkan riki wawqichallay panichallay chaymi nichkan riki incluso ahí está mineros artesanales Cusco paykunapas marchaykunqakus Limaman chay formalización nisqanta exiginankupaq porque manaña kayqa Apurímacllañachu ni kay Ica law ni Arequipallanchu Cusco seguramente chayman sumakamunqaku ak norte lawkunaman huk lawkunamantapas hinaspa miranqaku posiblemente. Pero ña gobierno niykaramunña kay mama Boluarte niykaramunña paykunaqa son mineros ilegales manam artesanokunachu o artesanalkunachu niykaramun wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces ahí está provincia de Chumbivilcas, Cusco, paykunapas chay bloqueo nisqanta riki ruraykullachkanku kay corredor vial sur nisqanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Y paykuna riki ña animakuchkankuña achka Limaman rinankupaq. Paykunas kanku riki más de 470 mil mineros wawqillaykuna pallaykuna lliw kay Perú suyunchikpi lliw a nivel nacional ya 470 mil waranqantin mineros artesanal kanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaysi riki kachkan registrasqa justamente kay Registro Integral de Formalización Minera más riqsisqa como REINFO nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay REINFO nisqantamiki chinkachiyta munachkanku chay hatun empresas mineras riki en cómplice kay congresowan kay mama Boluartewan riki kaqay kay norte lawpi chaqay chay peliota ruwarunku hinaspa chay emergenciaman hinarun hinaspa llapa chay mineros artesanata wichqarachin y chay empresa minera poderosa payllaman atiyta quykunku paykunallalla llamkakuchkan manaña chay wakiq mineroskunataqa dejachkankuñachu ni ima sutiyuqtapas riki wawqillaykuna pallaykuna informal nispa o artesanal nispa riki wak norte lawpiqa artesanalpas informalña riki mana registrasqa kasqanrayku porque chay REINFO nisqanta chinkachisqanku rayku riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana chayllachu mana chayllachu peleo kay sur lawmanqa huk lasichaña kachkan. Ima imaynataq chay huk lasicha? Nichkaykichik kay paro minero kachkan, minerokuna chay mineros artesanal paykuna parota ruwachkan. Pero kay carga pesadakunapas parota ruwachkankutaqsa. Pero kay carga pesadaqa mana parotaqa ruranku kay kay gobiernopa contranpichu, sino kay paro ruwaqkunapa contranpi, o sea, paropa contra paro rika, contra paro ima sutitataq sutinchaswanpas. Kay mineros artesanalkuna parota ruwachkanku, ankay paro ruwaqkunapa contranpis kay carga pesada chaynakuna chay hatun empresas chay Volvoyuqkuna rurayta qallaykunku wawqillaykuna. Imapaq? Porque nichkanku riki kay mineros artesanalkuna riki mikuchkanku, pachakuchkanku, hinaptinmi chayta cortarusunchik, llapa mikuy, llapa imapas chay hatun camionkunapim rin nispa riki aw. Y chay chiqaptapunipa riki chay camión carga nisqanpimiki ima productokunapas llaqtan llaqtan purin. Entonces chay hatun carrokunapim chay carro llapa productokuna, llapa mercaderiakuna llin llaqta rin llaqtakunaman y chay llaqtakunapi mikuchkanku kay mineros artesanalkuna. Chaymi chay mineros artesanalpa kasqanman riq camionkuna manaña rinqañachu nispas chay harkarunku wawqillaykuna pallaykuna rumikunawan, kaspikunawan, carronkutapas chakaykunku chaynapi manaña pase kananpaq, o sea, del paro su contrapare. Hinaptinqa kay camionerokunaqa gananku riki, kay camionerokunaqa gananku por carrera, por ruta riki wawqillaykuna pallaykuna, hinaptinqa mana llamkanqakuchu, hinaptinqa pitaq pagan. Dueñonku riki wawqillaykuna pallaykuna, porque kay hatun trailerkuna, hatun camionkuna pipatataq chay cargata apapakun, apapakun chay hatun empresakunapatami wawqillaykuna pallaykuna. Manamiki llaqta, claro, llaqtaman chayachinku, llaqtaman rantikunku, kaytapis famoso chay Alicopi riki, todo tipo de producto riki wawqillaykuna pallaykuna, hasta aceitemanta, galletamanta, imamantapas rimanki, hinaptinqa chay aytapas productos Alicor, chay hatun empresarios, chay Alicor, chay pertenece chay hatun empresariokunaman wawqillaykuna, incluso socionku riki kan mineros wawqillaykuna pallaykuna, chay hatun empresas, compañías mineras, Entonces chaymi riki paykuna kay contra parota riki ruwachkanku, o sea, chay paro ruwaqkunapa contranpi otro paro, chay kachkan kay kay sur lawpi wawqillaykuna pallaykuna, principalmente kay sector Ocaña nisqanpi riki, chaypi Ocoña, Ocoña chay sectorpi chay paro kasqanpis chay contraparo kachkan kay camioneros wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ¿qué tal gracia kay camioneros riki, chay camionnintinta riki usun kañanankupaqpas riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynam pasakuchkan. Mientras kay este kay Ministerio de Energía Minas riki atipakurqa kay ley mapi aprobachiypi, pero mana atirunchu wawqillaykuna, mana chay qispirunchu. Porque chaypi riki nichkarqaku kay pequeña minería artesanal ley mapi chay qispinanpaq riki kay comisión del Congreso nisqanpi kachkarqa. Pero pichqa votochalla karqa favor, 12 contra. Entonces mana chay ley mapi ni comisiontapas pasanchu, porque chay comisión pasarunman karqa, hinaspa plenoman apanman karqa, plenopiña riki yachakunman karqa riki. Pero yachasqanchik hina riki, pero kachkanmi kay congresopi representantes de la minería artesanal, pero imatay paykuna ruwachkanku riki, pero kachkantaqma representantes de hatun chay empresas mineras, chay hatun empresas mineras chaykunachika qullqinwan riki kay congresotaqa rantiykarin, aman votankichikchu, chaytapa cada uno su propina nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi pasakuchkan mama Boluartepas ña niruña nirqaykichik. Kay minerokuna callepi kachkanku, protestachkanku, chaykunaqa ilegalkunam nispa astawan yantata kunyaykamun wawqillaykuna pallaykuna, y chaywansi kaqlla riki kay minerokuna mas piñasqa kakuchkanku. Chay fracasaron riki chay ley mapi, mana riki kay mama Boluartepa ministron atirunchu riki chay ley mapi nisqan rurachiyta. Hinaptin kunanqa riki kay hatun empresakunapa umachasqan chay callepiqa chay ilegalkunam kachkan niykaramun, mana ninchu, mana riqsinchu como mineros artesanales, sino riqsin como mineros ilegales wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces kaykunawan astawan kay mineroskuna wawqillaykuna pallaykuna yaykuykullachkanku paro indefinido nisqanman riki wawqichallay panichallay. Entonces kaypi qhawarisunchik riki imaynas kachkan chay paro kaqaya kay Ocaña lawpi, waqaya waknaña riki llaqta ukupi, llaqta ukupi waqaya waka kachkan carrokuna sayakuchkan, protestakuna kachkan riki. Y kaqaya kay representante de la minería riki hasta rimachaykunqa, chayta uyarisunchik. Sin embargo, el gobierno de turno, el gobierno espurio y genocida, no lo están dando esa acogida a los dirigentes de diferentes bases del Perú, tratando de solucionar nuestros problemas. Mas al contrario, pretenden ellos terminar con nosotros, con los decretos supremos que ellos hábilmente lo han hecho con tal de favorecer a las grandes mineras y a las mineras transnacionales. Entonces, los mineros artesanales consideramos de que nos quieren eliminar. Por eso es que mostramos tanta indignación al no tener ni menor cariño al pueblo peruano. Entonces, es una preocupación para todos nosotros. Y al no ser atendidos, nos vemos en la obligación de radicalizar nuestra medida de protesta, que solo así nos podrán escuchar. Claro, Nosotros, no uyarikunchik ñuqayku radicalizasaqku kay protestaykuta nispa chaka chaka Ocaña kasqa rikaw. Wakchiki zona minera wak camionkuna hanay uray riki sayarayakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay marchachkanku hina llaqtankupi hina Ocañapi wak carrokunatapas mana pasachichkankuchu, pero carroyuqkunawansa parlaykunku, chaypi policiawansa parlaykunku, hinaspa riki ya hora quykusunchik 4 6 mi pase kanqa sapa punchaw, chaymantaqa manam pase kanqachu nispa riki y chaynin viajaqkuna sasachakuypi chayachkanku riki incluso chakillawan fotokuna videokuna chay rikurimuchkan porque kay minerokuna chay parota rurarqaku hinaptinqa mana ni ima medio de comunicacionpas riki lluqsimurqachu paykuna chay fotokuna videokunata hurqumuq chaykunatapas pakarqariqku pakarqariqku pero kunan paykuna chay radicalización de protesta nisqanman yaykurunku anchayraq riki kunan kay congresokunapi rimakachay-kachkan chayraq riki kay kunan escapamuchkanña videokuna wawqillaykuna pallaykuna porque es kay videokunata riki mana lluqsimunanta dejaqkuchu wawqillaykuna mana lluqsimunanta dejaqkuchu pero kunanqa ña escapamuchkanña porque paykuna nichkan ñuqayku radicalizasaqku nispa entonces chaynapi diferentes medioskunapas ña riki tumpata publicamuchkankuña wawqillaykuna panchallaykuna kaq kaypi qawachkanchik tanto tanto runakuna waqay protestapi kakuchkanku y wak lawmanñataq carrokuna rika carrotapas qatirusqaku wak lawmanmika aytapas el control kay kakuchkan control total. Entonces nichkanña riki tay mama Dina Boluarte, mama Dina Boluartemanta rimachkarqanchik, pay ninña riki mandaykusunmi llapa tropata, llapa ejercitota imaynam wak norteman mandarurqanchik. Ichana mandaykusunchik waklawmanpas hinaspan chay mineros artesanalkunata chinkachisunchik nispas wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluarte riki ministrontinkuna amenazachkanku ejercitota mandayta y chayta riki ña rimarinña incluso kay dirigente wawqillaykuna pallaykuna mandamuwaykutas munachkanku mandamuwachunku manam ñuqaykuqa manchakunikuchu nispa riki nichkan radicalizasaqku hasta hasta uyariwanankukamam nispa paykuna caprichakuchkanku riki. Mineros paykunataqa como kachkan riki iskay grupo riki mana rantiriyta atinqachu riki kachkan riki yachasqanchik hina chay mineros formales o grandes compañías mineras mineras transnacionales chaykuna riki kakuchkan y paykunataq mineros artesanales riki. Entonces chay hatun mineros transnacionales paykuna riki kay chinkananta munachkan riki kaykunata imapaq chaykunata reclamaykuspa chaypi chay hatun compañías mineras nisqankunata ruwakuykunankupaq ya chaypaqmi riki. Y paykunallaña qullqiyuq kanankupaq suwakunankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna mientras mineros artesanalñataqmi que claro diferente riki llaqta runa claro quizás chaywan qullqiyuqpas kanku imaynapas kanku pero es parte de su trabajo pues no manamiki tanto tanto achkanpichu chay hatun compañías mineras nisqanchu camionada toneladanpi riki llapa chay quri qullqita riki suwakuchkanku riki mineros artesanalkunaqa riki quizás achka qullqita tariytaq tarinku pero pues parte de su trabajo pues wawqillaykuna trabajaspanku chay consegunku chayta riki según quri tarisqankuman hina riki. Entonces kaypi nichkarqani mana kay mineros artesanalkunataqa rantiruyta atinqakuchu mana sumpa sasacha karunqa riki a menos kay hatun empresas mineras paykuna qullqita pagaykaramun mayaq chaywan rantiruychik hinaspa upallachiychik nispa pero chayqa significanqa paykunapaqqa riki imam significanqa riki paykunapaqqa este chinkaynin riki porque ganarachikunqaku hinaspaqa chinkanqa riki kay mineros artesanales wawqillaykuna pallaykuna Chaynata riki kaynan kachkan protesta Limapi riki wawqillaykuna pallaykuna kay mineros artesanales. Como los mineros artesanales están tomando la vía en estos momentos completamente, cerrando la avenida Abancay. Información de último minuto, compatriotas. Así está el panorama. Están cerrando en estos precisos momentos. Así está el panorama a estas horas de la mañana. Estamos aquí en lo que es el puente de Ocoña, muy cerca al puente de Ocoña, donde se encuentran pues, los primeros vehículos, carros que están pues en espera de poder pasar. Sin embargo, como ya es de conocimiento, no hay pasada. No hay pasada, hay un acuerdo de que no van a ceder pase a ningún vehículo. Es un paro indefinido con cierre total de la Panamericana Sur. Bueno, estamos aquí, amigos, en este tramo de la Panamericana, donde no hay pasado. Los carriles se han ocupado 3 filas de vehículos. ¿Qué está pasando aquí? Y más en vivo a través de Radio Coña. ¿Qué está pasando aquí? ¿Qué está pasando aquí? Minerokunaqa riki. La cabeza dicen que no. Nosotros. Limapi protesta, Cuenca Ocoñapipas protesta, Congreso Punkukamam Limapiqa chayasqaku wawqillaykuna pallaykuna hasta Congreso Punkukamam yaykurusqaku policiakunatam gana ruwasqa mana minerokunaqa imatapas nadachayllaqa kanku nispa mana kasupacharqakuchu hinaptinmi pasarusqa rika pero ña nirqañam jefe de policía kay minero artesanalkunaqa kay Congresota chaynataq kay Palaciota toma de Congresota golpe de estadota ruwarunmanku nispa rimakachachkarqaña justo chayta willamurqaykichik chay rejasqakuna kachkan riki chay rejasqakuna wichqasqanku chaykunata hapikuykuspa avanzachkanku avanzachkan todo lo que es avenida Abancay wawqillaykuna. Están cerrando en estos precisos momentos a raíz de que las autoridades en estos momentos. Esa es la puerta del Congreso, pues, el Congreso Punkuwak. Bien, compatriotas, repetimos información de último minuto a esta hora del día. Acaban de cerrar en estos precisos momentos completamente toda la avenida Abancay. Repetimos información de último minuto para todos nuestros seguidores de Chasqui TV. Minerokuna más preparado kanku, La presión popular del pueblo, sobre todo de los mineros artesanales en estos momentos, haciendo Chaynata riki sentir su chay voz. minerokunapaq kanmiki chay napas chay nina minapi llamkananku chay tapabocankupa riki wawqillaykuna pallaykuna especialkuna minerokunapaq chayninpaq rinku pero chay kachkan wayqachankupi wayqachankupi kachkan cascullanku kachkanku kanqa por casualidad riki chay gas lacrimógeno paykuna kamas chay nankuta Imagen a estas horas de la mañana, aquí, kilómetro 782 de la Panamericana Sur, Puente Ocoña. Así La cabeza dicen que no. Nosotros. Chaynam kachkan wawqillaykuna pallaykuna chaynam kachkan kay situación kay paro minero wawqichallaykuna panichallaykuna paro minero miskirikuykuchkan Limaman masta yapanqaku ari Limapi kachkanña huk grupo pero mas rinqa Cusco lawmantapas yapakunqa mas minerokuna mas yapakunqa falta del norte, el nortemanta más bien reaccionamuychik aprovechaykamuychik kay movilizacionta hinaspayki chay poderosata riki wichichichik riki señores mineros del norte riki. Entonces chaynakunam kachkan riki ahí está los mineros están desfilando incluso ahí está diferentes asociaciones riki. Asociación ima sutiyuqkuna kakuchkanpa riki ahí está todos los mineros por zona riki porque claro minerokuna kachkan diferentes zonaskunapi riki kaypi wakpi nakuna riki chay minakuna rikaw, ahí está los mineros kaypi desfilamuchkankuraq rikaw. Entonces kaykuna wawqillaykuna pallaykuna chay paro minero nisqanmanta ma rimari ma rimari kachkantaq riki kachkantaq kay chankay nisqanmanta rimananchikpaq imataq chay chankayqa chay chankay ninkutaqmiki chay tantachata rikaw chankay tanta nispa mana chaymantachu rimasunqa wawqillaykuna manam chaymantachu. Astawanqa kay yachasqanchik hina riki kay chankaypi waka Huaralpimi riki ruwarunku chay hatu hatun puerto marino nisqanta megapuerto nisqanta rikaw. Entonces chayta riki ña achka llaqtakunaña riki nichkan ñuqaykupas llamkasaqku kay hatun megapuerto nisqanwan nispa. Y kay Océano Pacificopiqa principalmente kay continente americano nisqanpiqa kimsalla riki huksi kachkan kay Estados Unidos, hukñataqsi kachkan Mexicopi, chayninta riki hamuq kay Perumanpas riki kay productos chinos o asiáticos, Chinamanta kaspa, Japonmanta kaspa, maylawmanta kaspapas, Asiamanta, Indiamanta kaspa, chaykunamanta. Pero kay Limapi riki ruwarunku riki kay Chancaypi chay Huaralpi hatun megapuerto nisqanta, aunque mana chayqa estadopachu, es totalmente privado. Pero privado kaspapas kay Perú llaqtanchikta beneficiachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ña riki nichkanku ñas achka rutakunataña kichachkanku, mastas kichachkanku rutakunata, ruta Panamá, Colombia, Ecuador y Chile. Pero faltachkanraq ruta kichana, mana kaypi churasqakuchu chay nata Boliviata riki, falta Bolivia. Claro, como Bolivia kachkan kunan crisispi natinchik mana kayman churasqachu kachkan. Falta Brasil, pero kunan chaymantapas rimasunchikmi, chaymantapas yapachaykusunchikmi. Entonces ña nichkanña kay como eje estratégico hay Chancay kay megapuerto Chancay trabajaykullachkan y mastaña riki kay rutakunata kichaykullachkanku, tawa llaqtakunaña riki beneficiakuchkan nichkanchik rikaw. Incluso Panamá, Panamapaq kanmi riki chay hatun canal nin rikaw, kay Pacífico Atlántico tupanachisqa chay hatun mayuta ruwarunku chay canal de Panamá nisqanta. Pero incluso Panamá se beneficiakuchkanqa kay mega puerto Chancay nisqanwan porque paykunapas chay rutankuta kichaykunkuñas, ¿no? Panamá, Colombia, Colombiapas riki chay Panamá nintam riki siempre chaskiqku riki ima productotapas, pero ahí está también parte. Ecuador, claro, Ecuador qhari kay vecinochallanchikmi paykunaq masta beneficiakunqa, y Chile, pues, ¿no? Y falta kaypi Bolivia, Boliviapas riki wawqillaykuna kay ukuman yaykunqa, pero como nisqaypina Bolivia kachkan sasachakuypi chay empresarionkuna tumpata puñuchaykuchkanku, pero qipa punchawta paykunapas yaykumunqa riki wawqillaykuna panchallaykuna rikaw. Más bien si Boliviapiqa riki peruano masinchikkunaña negociota ruwakuchkanku hasta solisllawanña kay yapipas yaykurunñas Boliviamanqa wawqillaykuna pallaykuna kay yapi, yapi. Entonces wak Boliviapiqa yapiyakun yapiyanakunku wawqillaykuna solisllawan rikaw. Entonces ahí está productos peruanos yaykukuchkan Boliviaman, ñas Boliviata riki peruanizachkankuña nispa riki rimakachaykuna kachkan rikaw. Pero mana chayllachu nichkanchiktaq riki Brasilpas chayñataq Argentinapas yaykumunqa rikaw, y chaypaqsi unanchasqa kanqa chay hatun mega tren nisqanñataq, tren transcontinental o sutinchanku riki achka sutikunawan rikaw. Por ejemplo kay este tayta Cositopa tiemponpi ruwachisqan chay carretera transoceánica nisqan rikaw, y kunanpas chay este tren transoceánica nisqanta ruwayta munachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna, chayta riki kay chinokuna rurachinqa. Imapaq kay Brasilpi productokunata chaynataq Argentinapi llapa chay aychakunata kay Asiaman qipinankupaq. Kay Brasilpi kakuchkan tukuy rikchaq producto riki wawqillaykuna pallaykuna, productos brasileños. Según kayninpa chay tupu qhawasqanchikmi Brasilqa riki machullay machu allpa, kay Perumantaq yaqa kimsa kuti más hatunsu, hasta tawa kuti más hatunsuraqchusmi. Entonces chaypi kachkan todo tipo productos, tanto minería, ganadería, chaynataq riki kay este, agricultura, y chayñataq pampas Argentina, Uruguay, Paraguay chaykunapipas kakuchkan tukuy rikchaq productokuna riki wawqillaykuna, todo producto de exportación, pampa Argentinapi chaynataq kay Brasilpi producichkanku chay soya, anki chay soya este ima ninkun chay soya transgénica chayta producita producichkanku, pero igual aycham riki pampapiqa kakun riki tanto qurapi riki wawqillaykuna pallaykuna kay Argentinapiqa paykunam primer productor de carne, leche wak Suiza hinaña riki aw. Entonces paykunapas hurquyta munachkanku chay productonkuta mana riki uranta tren nitaq chay hananta tren mana kanchu nitaq riki chay buquewanpas chay uranta riki kay estrecho imanin Magallanes ninchu chay sur lado de sur de Chile kunan kachkan chay Rancacho chayninta mana pasayta atinkuchu y chayñataq riki kay Canal de Panamá niñataq muyu riki wawqillaykuna pallaykuna hinaptinsi necesario kanqa riki kay tren transoceánico o transcontinental o transoceánico o ima sutitapas churachunkuya pero kay desde kay Chancaymanta kay megapuerto Chancaymanta hasta Argentinakamas rinqa. Chaypis riki Boliviata hurqurunku porque Boliviantam pasanan karqa primero primeroqa chayninta pasananpaqmi churarqaku pero kunan kay Bolivia nisqan crisisman yaykurun hinaptin riki mana gobierno hikutakuchkanchu chaysi riki kay kachkan achka mana achkachu sino iskay hawaqnin kay ruta más o menos ruwanapaq hina wawqillaykuna pallaykuna huknin rutatam nichkanku hina Limamanta carretera centralninta kay Oroyanta y chayñataq riki kay Ucayalinta Ucayalinta chimpachun Brasilman nispa riki. Pero ñuqa justamente qhawachkarqani chayninta porque kay Yuncalaw kay Ucayalinqa carretera kaytaq kachkan pero sasachakunmi chay carretera. Sasachakunmi imaynanpi porque llumpay mito riki wawqillaykuna pallaykuna nispapas hucha hucha kachkan riki chay hatun chay mayu Ucayali mayu risqanrayku riki chay Ucayali mayutaqmiki tikrakuchkan riki chay machullay machu Amazonas mayuman riki chay Amazonas mayus wak Arequipapi riki paqarin Océano Atlánticopi riki machullay machu riki chayman chayan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi hucha huchakuna kachkan entonces chaynintam tumpa sasata tren pasarun ñuqalla qhawachkarqani chayta seguramente chay estudio ruwaqkuna chayta qhawachkan. Huknin rutañataqmi kachkan riki mana kay Boliviaman chayaspalla porque Bolivian karqa riki allin más fácil pero kay Pununta wawqillaykuna pallaykuna kay Cuscunta Pununta kay kay maymin rirqa riki kay carretera trans este kay carretera transoceánica porque oceanowan sutinchasqa kachkan rikaw chay rurasqaña kachkan anchay waqtanta rikaw carretera transoceánica nisqan waqtanta hasta Brasilkama hinaspa Brasilmanta waklawmantaña uraylawman riki chay Uruguay Paraguay nisqanpas beneficiakunanpaq hasta Argentina yaykunman riki chay tren nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna mana Boliviaman yaykuspa pero Bolivia quizá riki hikutachakuykunqa hinaspaqa ñuqayku kuntaya apaykuychik nispapas ninqa. Hinaptinqa sichum kay Pununta rinqa hinaptinqa Ayacucho beneficiakusunchik wawqillaykunapa. Así que amigos may chay chinkarun chay tren apamuy munaqkuna hayka tiempotaq karqa chay proyecto kay Ayacuchunta rinanpaq porque kay Ayacuchunta riki Cuscoman rinan kasqa chay trenqa pero chay nakuna riki chay minerokuna riki kay Huancavelicaman muyurachiraku chay minarayku kay Ayacuchunta mana rinchu riki tren chayqa kanman karqa desde trenninchikqa riki wawqillaykuna pallaykuna chaymiki kay Limamanta hamuq chay carretera central Huancayo chay tren machuqa Huancavelicallapi tukun riki wawqillaykuna pallaykuna desde Machu Picchumantaq kachkanñamiki tren hasta Puno. Entonces pisaykunaqa kachkan kay Ayacucho llaqtallañam wawqillaykuna pallaykuna más fácil challaña. Pero depende, pues depende. A ver, maytaq chay amiguchanchikkuna, porque puntata chay tayta Castillo yaykuruptinpas reactivasunchik chay trenninchikta, porque kanqa payqa riki Castillo nirqa tren Inca nisqantam desde Cajamarca hasta Cusco ruwasunchik hasta Puno ña kachkanña y chayman pisaqta nispam nira riki y chayñataq riki tren Grau desde Tacna hasta este Tumbes, aw. Entonces chay proyecto karqa. Entonces kunan kachkan oportunidad kay huk musuq proyectowan rikaw. Chaqa nichkanchik kay qhawachkanku iskayta rikaw, kay carretera central ninta hina riki hasta Ucayali, Ucayalinta Brasilman riki chimpachiyta, hukñataq riki kay Cuscunta Pununta chay carretera transoceánica waqtanta riki hasta Brasil rikaw. Allintaqmi carretera transoceanicantakama waqtallanta chaynaq tren chay chaypi perditinpas carreterantakama atendinakunapaq riki iskaynin rinman rikaw. Hukñataqmi nichkantaq riki mana kay uraylawman tren hamunqa desde Limamanta costanta hasta Arequipakama o hasta Icakama chayninta chimpamunqa Cuscoman tren riki kay ura sur, sur Ayacucho chay sur lawninta rika kunan kachkan chay carretera Puquio chay chayninta y chayñataq pisananqa riki kay carretera este kay Cusco trenwan chay carretera transoceánica nisqanwan cruzanakunqa nispataq pero chay estudiokuna kachkan chaysi China qallaykunqaña chay estudiota wawqillaykuna pallaykuna Chinas chay estudiota qallaychinqa porque más que nada preocupado kachkan China imaynanpi porque China riki primer lugar Chinawan waka Brasilmi pertenecenku chay famoso BRICS nisqanman rikaw chay BRICS riki justamente chay llaqtakuna qallarichirqaku o huñunakuyta riki ñuqanchik ya riki huñunakuspanchik riki rantinakusunchik nispanku pichqa llaqtachalla rikaw chay B nisqanmiki Brasil justamente primer listapi chay R chay R chay B pa qhipachanman hatiq chay R es Rusia pues chay qhipachanman chay I chayaykuchkan chay BRI kananpaq chay ñataqmiki India rikaw chaymantañataqmi chay I pa qhipachanman hatichkan riki C nin rikaw chayñataqmiki China y chaypa qhipachanman hatichkan chay S rikaw BRICS S pi tukuqmi kachkan chay S ñataqmiki Sudáfrica chay pichqan llaqtam chay famoso BRICS ta riki qallarachin pero kunanqa manan chay pichqallañachu kachkanku Argentinap chay BRICS ukupim kaytaq karqa pero kunanqa riki sasachakuypi tarikurun chay tayta Mileiwan Mileimiki mana riki incluso aprobasqaña kachkaptin rechazarurqa rika pero mana chaywanchu riki menunciaron incluso wakin llaqtakunapas masta yapakuchkanku y chunkata pasarunña riki chay BRICSkuna rika entonces manaña más chay BRICSmanta rimaspa kay Brasil pertenecen chay grupo BRICS man rika Brasil y China principalmente socios primer socios rika entonces chaysi riki kay China Chinap qullqin kakun paykunam riki chay proyectokunata facilta ruwayta yachanku apu apurawta hinaspa paykunas estudiota ruwachinqa rika maynintay chaynintay pasanqa así que ojalá kay Ayacuchonta pasarunman hina kay na carretera central nin chay trenta riki modernizarunmanku aunque chay trenmanta rimaspaqa chay una unayña riki chay tren purinin hinaptinsi chay rielpi chay chakachankunapas lliwñas pakipakurun ismurunñas nispa nichkanku y solamente facilla kachkan chayqa refaccionaykunalla riki cantonmanta cantonkama y modernización de tren chaypi wakpi paseyuqkuna hinaptinqa riki kay Ayacuchonta pasanmi hinaptinqa ñuqanchikpaq riki carrowan munaswanchik viajayta carrochawan trenwan munanki viajayta trenwan este avionwan viajayta munanki avionwan riki kanman riki chay oportunidad wawqillaykuna pallaykuna chaymi kachkan más bien ñuqa riki munachkani más bien dónde estarán esos amigos kay tren naqkuna riki kachkanmi comisión digo comité riki kay tren kay Ayacuchon pasachiy munaqkuna riki paykunachusmi puñuchaykuchkan paykuna kayta aprovechaykunman y chaypi riki gestionanman kay Ayacuchonta puni richunqa facilchallañam kachkan nispa riki claro facilchallañam Izcuchakamanta hasta kay Nakamallam kachkan tramo riki hasta Machu Picchu porque chaymantaqa kachkanñam riki tren riki hasta kikin Cusco, Cuscomanta hasta Puno, seguramente mantenimiento chay hinalla kachkan riki hinaspaqa ya musuq trenqa riki ruwana kachkan Punomanta hasta Brasil chaychiki entonces chaynan kachkan wawqillaykuna pallaykuna chay modernización hamukuchkan y chayqa chaymanta más rimaykakuchkan wawqillaykuna pallaykuna pero chay estudiota ruwayta qallaykuptinkuñam yachasunchik y chay tukuruptinkuñam yachasunchik mayninta mayninta pasanan kaptinpas así que chay megapuerto Chancay apamunqa riki más desarrollo nisqanta wawqillaykuna pallaykuna kay Perú suyunchikpaq chaykamalla riki karqa rimariyninchik ari kachkanraq riki más rimariykunaqa pero ichaqa ña riki pisirqarinña riki punchawpa rikaw pisirqarinña pasarunña ya está prácticamente 9:12 de la noche y chaynaqa riki kachkanraq achka willakuykuna bueno paqarinña chiki tukupasunchik willakuyqa sapa punchawtaqma rikurimuchkan rikaw hukkunapas kachkantaq riki chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna ripuchakunaypaq ya más bien alistachakuykusunchik waraqachanchikta riki wak festival de Chaqru Papa nisqanman rinanchikpaq riki wak Kulluchaka llaqtaman wawqillaykuna palla carropas kanqa hina kay Huamangamanta pacham rinapaq.